A te ptyszkły skłe, wronuszkły tak wesokle tyś, tak wesokle tyś. Płewiec ziemię nowineczką, gdzie są łobrycy. Kaszuba w sklepie robi zakupy szybko. Wybiera, co mu potrzebne, płaci, wychodzi i tyle. Turysta to co innego. Spędza w sklepie mnóstwo czasu. Przygląda się uważnie każdej rzeczy, bo wszędzie znajduje kolorowe kwiatki. Są na wszystkim. No, prawie na wszystkim. To motywy haftu kaszubskiego. Ogląda je uważnie i nie wie, skąd się tu wzięły. A wy wiecie? O, nawet na wieczkach do słoików można je spotkać. To bardzo ciekawa opowieść. Zaczyna się tak ze 120 lat temu, choć wielu mówi, że dużo, dużo wcześniej. No to jak było z tym haftem? Spróbuję wam tę historię przybliżyć, choć jest nieprawdopodobnie zakręcona. Jest taka legenda o dziewczynce, która poszła na jagody w całkiem nowym fartuszku uszytym przez mamę. No, to nie był najlepszy pomysł. Ale jak to w bajkach bywa, pojawia się dobra wróżka. W tym przypadku to babcia. Pranie nie pomogło. Plamy trochę zbladły, ale jak były, tak są. Dziewczynce żal było nowego fartuszka, a babci żal było wnuczki. W nocy, kiedy wszyscy spali, babcia wyhaftowała w miejscu plam kolorowe kwiatki. Piękna, wzruszająca opowieść. Szkoda, że nieprawdziwa. Niektórzy mówią też, że początki tego haftu wzięły się od sióstr Norbertanek, zakonnic z Żukowa. Och, jak one pięknie haftowały! Srebrną, złotą, kolorową nicią na cennych tkaninach, na aksamitach i jedwabiach. Tworzyły ornaty i szaty liturgiczne. Wzory czerpały z powszechnych w klasztorach wzorników. Motywy roślinne, róża, tulipan, owoc granatu były częste na renesansowych i barokowych tkaninach w całej Europie. W Niemczech, na Węgrzech, w wielu miejscach tak haftowano. No i tu mamy kłopot. Można powiedzieć, że był to haft na Kaszubach, ale na pewno nie kaszubski. Mówią też, że po kasacie klasztoru, kiedy nie przyjmowano już nowicjuszek, zubożałe zakonnice z resztek tkanin i nici wykonywały czepce dla bogatych gbórek. Kobiety zakładały je tylko od święta, bo taki czepiec kosztował tyle co krowa, a nawet 2. No to skąd ten kaszubski haft? Powstało wiele opracowań naukowych. Autorzy zbierali materiały w archiwach i muzeach. Udowadniają, że haft kaszubski nie jest haftem ludowym. Nie powstał oddolnie w chałupach wśród społeczeństwa chłopskiego. Trafił tam odgórnie za sprawą artystki i jej wizji. Te drogi prowadzą do Teodory z domu Fetkę i jej męża Izydora Gulgowskiego. Teodora była artystką, malarką. Kształciła się w Berlinie. Ciekawe, jak się poznali. Izydor, nauczyciel we Wdzydzach, płynął łódką po jeziorze. Tak mówi jedna z opowieści. Zobaczył na wyspie Teodorę przy sztalugach. Chodź, namaluję ci miłość, zawołała. Prawie jak z filmu. Poza uczuciem mieli wspólne pasje i zainteresowania. Sztukę ludową.
Izydor czasem zabierał żonę na wyprawy po Kaszubach. Zbierał stare przedmioty, opowieści, spisywał pieśni. Owocem tych wypraw jest dzieło o nieznanym ludzie w Niemczech. Dlaczego w Niemczech? Polski tu wtedy nie było. Pod zaborem pruskim mieszkali Kaszubi, Niemcy i Polacy. Teodora i Izydor swoją pasję do kultury kaszubskiej zrealizowali, kupując zabytkową chałupę nad brzegiem jeziora. To początki skansenu we Wdzycach. Byliście tam? Wszystko, co jeżdżąc po Kaszubach kupował i zbierał Gulgowski, gromadzili właśnie tam. Łódki wydrążone z pnia, meble, sprzęty domowe, plecionki, szklane obrazy i ceramika. Pamiętacie czepce? Gbórki już ich nie nosiły. Wyszły z mody. Odsprzedawały je Izydorowi za niewielkie pieniądze. Wspólną pasją małżeństwa była też myśl społeczna, mająca na celu poprawę warunków życia Wdzydzan. Cóż, bogato tu nie było. Stworzyli inicjatywę wskrzeszenia dawnego rękodzieła. Nazwali ją Przemysł Domowy. Dzięki temu przetrwało i nabrało znaczenia chmieleńskie garncarstwo. We Wdzydzach młodzi uczyli się od starszych mieszkańców, potrafiących jeszcze pleść kosze z korzenia sosny. Te plecione techniką krzyżową służyły na co dzień. Do bulew, brukwi, jabłek, grzybów, obierek. W mieście najlepiej sprzedawały się jednak te plecione techniką spiralną. Jest tak szczelna, że można w nich nosić wodę. Powstawały nowe formy, podstawki, wazoniki, pojemniki. Wszystko na sprzedaż. Do dziś się tak plecie na Kaszubach, choć mistrzów ubywa. Żony i córki rybaków, szczególnie te z Nordy, doskonale radziły sobie z koronką siatkową zwaną filetem. Brzmi prawie jak ryba. Umiały wiązać sieci, a na ich oczkach przetykały igłą wzory kwiatowe i geometryczne. Takie firany to marzenie każdej kobiety w mieście. Nieźle za nie płaciły. No ale co z tym haftem, Teodoro? W Berlinie Teodora poznała sztukę użytkową, grafikę, zdobnictwo i hafciarstwo oraz najnowsze kierunki sztuki. To tam zetknęła się z ideą pomocy ekonomicznej poprzez odtworzenie sztuki i rzemiosła ludowego. Teodora tworzy własne kompozycje, z tego co wie i z tego co ją zainspirowało. Czerpie ze skrzyń wianowych, szelbiongów, czyli kredensów, motywów na szklanych obrazach, a nawet ornatach. Przetwarza to po swojemu i zbiera wokół siebie dziewczęta ze wsi. Zgromadzone dziewczęta uczy haftować. I to jest hit. Hafty sprzedają się rewelacyjnie. Przybywa zamówień, hafciarek i pomysłów. Hafty zdobywają nagrody na wystawach. Zagraniczni odbiorcy składają zamówienia. Częste wyjazdy inspirują do ubierania się tak, aby identyfikowano Kaszubki jako grupę. Teodora proponuje lniane, haftowane sukienki. W ten sposób narodził się haft wdzycki, wielobarwny, czasem aż do kilkunastu kolorów. Teodora wydaje teczkę Nowe hafty wdzyckie. Projektuje nowe wzory, ale te częste zmiany, rozmach i kolorowość nie wszystkim się podobają. Uczniowie Teodory tworzą z czasem własną, siedmiobarwną kolorystykę i upraszczają wzory. Powstają szkoły haftu kaszubskiego. Zataczają coraz szersze kręgi i zyskują popularność. Płewim je ceno wineczką, ale nie srogą, że jest łeją milejszą do slebły jadą, że jest łeją milejszą do slebły jadą.
Teodora pochowała męża i jest już starą kobietą, kiedy w pożarze w Dzyc płonie chałupa ze zbiorami Izydora. Spalił się też ich dom. Gulgowska, zajęta rekonstrukcją chałupy, nie ma już sił na wyjazdy i prowadzenie firmy. Powierza większość zadań hafciarskich swojej bratanicy. Jak to często bywa, sukces ma ojców wielu. W tym przypadku również matek. Coraz więcej kursów, miejscowości, szkół haftu, haftujących, a każdy ze swoją racją i opowieścią o jedynie słusznym kaszubskim hafcie, o jedynie słusznej kolorystyce, takim, a nie innym kwiatuszku i listku, a nawet o babci, która nauczyła się haftu od ostatniej zakonnicy. Tworzyło to mity, kontrowersje, jednocześnie umacniając pozycję haftu. No niezły kosmos. A jak jest dziś? Hafciarki doskonałe w technikach tej sztuki przenoszą go na zaskakujące, coraz to nowe przedmioty. Płaszcze, suknie ślubne, krawaty, torebki, a nawet na biżuterię. Mistrzowskie wyroby budzą podziw i szacunek. To indywidualny sposób wyrażania. Artyści przenoszą te motywy na niecodzienne tworzywo. Ceramikę, skórę, a nawet szkło w sposób symboliczny, niedopowiedziany. Turysta znajduje ten haft wszędzie. Na budynkach, przystankach autobusowych. Spotkać go można nawet na betoniarce. On po prostu jest. Na papierowych serwetkach, kubkach, talerzykach i pamiątkach, a nawet pierniczkach. To wyraz miłości do regionu, do tradycji i kultury. Tworzy poczucie przynależności i wspólnoty. Jesteśmy stąd. Jesteśmy Kaszubami. To nasza tożsamość. Jak język i flaga. Zdarza się czasami, że pomysły twórców zmierzają w przewrotną, zabawną stronę. To świetne nawiązanie do poczucia humoru Teodory. Na wygódce, takiej zewnętrznej toalecie obok domu, umieściła szyld: szczęście w zakątku. W środku wieszała swoje obrazy i rysunki. Myślę, że te pierniczki bardzo by Gulgowskim smakowały. Łena idze ledwy tyzia drobno stąpając, a jem łysą serce kraje na nia patrzając. A jem łysą serce kraje na nia patrzając. Wej z chusteczka, wet się łeczka, nie płacz tak wiele, nie płacz tak wiele. Błemie Pun Bóg dzis naznacił, z insim wiesele. Na wysokim brzegu jeziora, na grobie Gulgowskich leży kamień. Mówię, że to ten sam, na którym siadywała Teodora malująca na wyspie. Ponoć sama namalowała na nim kwiaty.